mokol nungu de. Ay mokol. Hello guys, ingke tinini bolong no hai lamsu ko norong no ingke chung tabok Dumbor thanani bagai chung ready onglai tongo ingke norong no oro thangai phunuk sinai norok ani bolong no nai tongdi. So guys, norong nugui manai besek haduloi Dumbor o phaimani naide besek haduloi je phaini rogle saimani nai dulamang sukoi tongsiu nai gari gobang ma bike ni borok rogle gobang ma dulano masajak te phainai yarok gole bebang no phaibai de lama snamai tongo tabok lama rok kotorma khlai tongo ingke phainai yaro ingke haduloi inglak besi apro ingke road no khairi sinai kahamai ke fis no sinai phainai yaro joto no phaibai de amse ke borok gobang ma bai malainai ingke norok phaibai de chengto tabuk sogu yakho ingke norok no oro thangai phunuk sinai norok tinini blog no nai tongdi dula bang mani seo mayo gari laikheno dula kogo dula masaka belai ama buskan ingke chini group ama ingke nagir jola to sabrom bus. So guys, mela malai tuti ingka main location malai tuti ingka jeng tima rok bo nugui mangka ingke norok no nuknai thangai ingke chung tabo thangai tongo norok nai tongdi. So guys, tabok Dumbor sokpai laijak. Nohadi labo mayong kupol. Chung tabok oganao thangnai Thaya de sing tau si kandaro. Mai udah full tongka. O somhai kalai nei de. Somhai? Somhai ke sok helu. So guys, norok tin mang hai nugui tongkhana obo phiaba dukan se ri dukan kobangma dukan tongo chajaknai rok tongo rok kobangma dukan tongo jeng ayang bo berei phunuknai Ay buruk bata ni uska kala ara kiri jau. o mayo amse ke au singo saun ane khorana kheda khena khena ya norok mere je oganao phaija role sawi manai Mongja kuluk mongja. oganao je phaija role sai manai amse ke mane khorang kotorma ke obo tini khorang mangse oro so undi tong norok khnai mangkhana je phaya khorok bo phaino thedi oro oro riyere bo khnai manai oro ni sound kotorma se ani khorang na khiri khina tolao video sabi tongo borok masa bole kibi kiriyang oma oro kisi kiri suka oro yang sakani tui thayo ama yang sakani tui thayo ka borok bangmani oro kuturo bujak lai tong bara tibi lama de John. John na. Pinang lai le tui boy. Wow. So guys, yang oti phaimani nai de somai ke phayo somai. Bang pakai nade anak orang jago pakai ke kiri sang masih mar. Norok ane korang kenia kan ugi tomaro. Ane bahai jaro jago guru joto, guru joto. Ne butuh klip khai tombayo. Yang pakai nengke ti khai tombo. Ungklo go nengke guru gubang ma butuh butuh lai tombayo.
hingke norok diri ni vlog no naimane jayakari naitongni norok Norok oro Faruk nugui mankana obo boi pegoi romani se je motai rwnai rok pegoi tolang kha oro hingke tito taknai gana o thangnai gana tito tagoi ro oro hingke sticker kwbangma tongo nung bomo hai taknai oro nai no tagui mano borok tagui rwnai o sticker nai select khaijak nai ta makra makra patung thubi phunukle thubi to e ladi bono ha thuriba kam khine mokol nungde ai mokol khugre ha busuk hin bono ono tong na blu bro makra hele kri pili busi theu ha se makra hai no bati ne si dom salam sirlai bati mo manna usuo busi piak ko sable dom bati ni dom. So guys, tini borok bo belai kom last date ni bagai de inka samya hai kono sal rok bo thayo ko bula borok rok bai ko ta hai kono tini last date ni Sunday sal ungo tabo hingke sengri dugan bag dugan juta dugan digi sing hai kata buk cheng so guys tabo hingke timang kana kisa thangi nai gana tirok pa kakrang ke nukjagoi tongo tuise so guys hingke trini vlog asu jora tini sina hingke norok ani channel subscribe khlai ko hingke subscribe khlai di hingke next video malai sinai.